le tua. Ia Autu pepese atu i le li i le pese fou. Le lalolangi Omai. Ia Autu pepese atu i le li. Tatou a mata i le tatalo. Anganga pa iai. A fio mai la ua fio e whātumu lia ina i mātou. E te taita ina i mātou i le moni ma le whamaoni. O le file mu malau pui puinga i ate i mātou. A waile ato atoa i mātou lau whanau. A nauna mātou na ngā lulue masawa vali i le whātua tua ma le taritonu. Ufi mai i ate i mātou. Ia Manuia o renei Sauniga i le suafo Yesu Keriso. Lo mātou wali'i ma lo mātou whaola. Amene. Tatou vivi'i atu i le atua i le pese o Sauniga. Fatua tuanga fa apostolo, ngangana fa Samoa, maningangana fa Peritania. Ua o fatua tua i le tua le tama,
O le ona le malosi o malava. O le na whaia le langi ma le lalolangi. O fatua tua fo'i a Yesu ke riso o lo nalo e to tasi o lo tatou wali'i. O le na whanau e le anga paia. Na whanau mai ia Maria le taupou. O le na puapua ngā tia i le pule a Pontio Pilato. Sa whasa taroina, sa maliu, sa tanumia. No o ifo i se oli. O le aso tolu na toe tū mai ai na ie woti. Na fioa i le langi. O lo wanofo o ia i le tū taumatau o le atua le tamā. O le e ona le malosi o malava. O le atoe fio mai o ia e whamasino i e ola atoa mai e woti. O fatua tua i le anganga pa ia. O fatua tua i le kālesia pa ia e au fia ainu uma. I le male maftanga le au pa ia. Ma le whamangaloina o angasala. Ma le toe o la mai o le tino o le tangata. I le male o le whavavau. Amen. United Church of Christ. Statement of faith in the form of a taxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and through your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggle for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo. Whawhetai le tualo mātou tamāpa ia. Whawhetai waulia mai e mātou o le nei tausang fau. Whawhetai lo mātou tamai lau tau singa lofa. E vi ia lava oe lo mātou matai sili e se. I le manatu atu i au fuafuanga. O wale ola Manuia, o le tangata na e whaia e whātusa i ate oe. Whawhetai lo mātou tamāpa ia. E ui lava ina whawhetai ai o i mātou matala e ti ngai, o pua pua ngā. Aolo tu mau pe lava la ua fio ma i mātou. Wai te le mawhai o ne tu la fua i a te i mātou. Ai te mafuta mai pe lava i lea taimi, ma lea taimi. O fuore tino wa e laulawina. Tausi ai na ia maua lo mātou nei malosi. Lea tua lo mātou tamā. Whawhetai i le sami, i le vau, ma le ea o mātou o na mana vai. Whawhetai i la ua fio.
Le nganga Paia lo mātou fisoa soan sili. O lo fautua ina I mātou le nei vaitau le nei olanga. E whaatonu whalau au I o mātou nei sāvaringa. I le moni ma le whamaoni o Yesu Keriso I le alofa. Whaftai lo mātou tamā Paia. Yesu Keriso lo walo li pele to tas. Na maliu le sa taulo ina iaolai o I mātou. Le nei wa mangalo I mātou le vā malawu fio. Whawhitai I lo wanga alofa ma lo wanga le lei. Whawhitai I lo mātou tamā Paia. I lau tausinga ia te I mātou I le nganga. I lau upu lo mātou tamā Paia. E teu ma whaatonu ai o le mātou nei ola na nofo. Sava vali, tautala, ai wha sili le lofa. E vi ia oe lo mātou matai sili e se. A wawa e whaio nei me umalava. Ono o lo walofa ma lo wanga ni lei. Le tua lo mātou tamā. Wa mau watu o le tausanga tuai. Le nei wa mātou o na sāvalio o le nei tausanga. Alofa ngia o la mātou nei whai ngā malanga. Ia so uma o le nei tausanga. Iona masina. Ina ia tau nuu le manovi ia lawu fio. Mātou te talo. O I mātou o le whanau. I le ato toa I mātou. Ai whawhitai I lawu fio. I lauta lea o le whatua tuaiti. Le nei o mawhai ai I mātou. O le ngāru lue whae tete. A wale nei aso tāua o le whaamana tunga I lawu fio. Le tualo mātou tamalo whae. O loa lofa ma lo wanga le nei I lei tō ma lei tū. I whale mai lo mātou tamā Paia I to ese. O whea lava o iai se leo le pua ngā lo mātou tamā whawhitai. O lo langona mai e lawu fio. Deli ie lo mātou tamā Paia. Alofa ngia I mātou. Le fatu e senga lo nuu I le nei tu la. I se o leu ma whale tonu. Ua mātou nei o na whai. Tai mi o se o le mātou sāvalinga. Le alo le ami o tonu. Alo tu mau lawa fio e te whaatonu tonu pēa I a te I mātou. Le taimi wa pa uatu o le tangata wa ia lofangia I le angsala. Aulo o fautua pe lava lawa fio o na oio o le tamao le lofa. Whamangalo mai I a te I mātou. Le tausi e ina o le oloa taua wa e fuai. O wa le lumanai lea o lo finangalo le li ie lo mātou tamao. O le a o se sala. O le a foi o se lima I le ita lo mātou tamā Paia o le mafau fau. Wa a fia ai I lau oloa taua. Whamangalo mai a te I mātou mātou. Alofa ngia alo mātou nei vai vai. Whamangalo mai a te I mātou I le wā mau au amnas tofi. Ma tangata umalava o e tari tonu. Ma e ele tari tonu I lawa fio. Whamangalo mai I a te I mātou. Whamangalo mai I a te I mātou. I le vaai o lo mātou mata. Whalongo o mātou talinga. Tau te tala o mātou ngutu.
Sa vavali o mātou vai. Lo mātou tamalo whai. Whamangalo mai ia te mātou. Ia mangalo ia te mātou le nei nofo le li ia lo mātou tama. I le tuo sa vali mani tautana. Whamangalo mai ia te mātou. Le ngata I lea o le tausi eina o le vāwhea ai. Mare maliu ti ngā o lo mātou wali I whaona. Aua ia te mātou na manatu māma. A ia te whatu ma te loto ia te mātou o lo walofa. Malo wanga le lei lo mātou tamā Paia. Whamangalu mai ia te mātou. Mana o ngani lilo le li e. Peona e si na fia. Lo mātou tamā Paia. A to ai ma whātou e senga le lilo tai to tasi te tonu ia te mātou. A wā o la u fio. O le foto o le lofa mareanga le leilea. Le tua lo mātou tamā Paia. O le mana o ngā lo nuu malo ai ngai le ni aso. A fio mai la u fio le wha mai senga. Wha ma whana whana. Inisi o ainga. O tangi ma iala o le whai ngā malanga. Ona o le maliu ma le oti. Le tualo mātou tamā Paia. Mo le na o Samoa a o le lalo langi atoa. Le tualo mātou tamā. Mātou te mana mi o le malosi mai ia te oe. Ina ia mātou o na sāwa wali ai, ma le mauti noa. E to I lalo ai o le fili ma wha o susonga. E wha lave lave ia te I mātou. Whautua pēr lawa fio ia te I mātou. Ina ia mātou o na sāwa wali. I le malamalama o le upo lo walo ali pele to tas. E vea lea mafafonga fetalai mo I mātou. Ina ia mātou o na langona. Ma whaalongo longo atu I la fio. Lea tualo mātou tamā Paia. E ui na vā I vanu vā I vasa. Sa moa malana whainga maloma o mātou ainga o nuu malalo whanga I le tāpua I mai. Au iaio I mātou I nei atunu. Po whea lava o iai le tama ma le teine whanau po le ainga sa moa. Le tuae lo mātou tamā Paia sa e whiriwhiri le nei motu. Ia lo whangia I la uwhi. Le tualo mātou tamā Paia. Mātou te wala au I lau swafa. Ina ia mauai e mātou o le nofo. I le file mū oli oli mai a te oi. A fio mai la u fio. E te whapa ia ina o le nei Sauniga. Le aso le li ie mātou te wha Manatu ina ai. Le maliu ti ngā ma le toe tu mai o Yesu. Se ia toe a fio mai o ia I le nei lalo langa. No mātou ta mālo whae. A fio mai. Wha tumu lia ia te I mātou I lo mana. Ma le nganga o lau fio. O lea la mātou nei te talo. A toa e fōi ma le tāru sanga alo no. Alo whangia I le suafa pele o Yesu Keriso. Alo walo pele to tasi lo mātou wali I. Ma le whaola. Mātou te ole. Ma te talo atuai. Amene.
Tatou vivi'i atu i le atua i le pese ua Sauniga.
Faitawina o awhionga Paia le atua, ngangana wha Peritania, whare tua soli ulale sua. Faitawina o awhionga Paia le atua. Our Bible reading for today will come to us in the New Revised Standard Version with the book of Proverbs, chapter 4, verses 10 to 19. Let us hear his word. Hear, my child, and accept my words, that the years of your life may be many. I have taught you the way of wisdom. I have led you in the paths of uprightness. When you walk, your step will not be hampered. If you run, you will not stumble. Keep hold of instruction. Do not let go. Guard her, for she is your life. Do not enter the path of the wicked, and do not walk in the way of evildoers. Avoid it. Do not go on it. Turn away from it and pass on, for they cannot sleep unless they have done wrong. They are robbed of sleep unless they have made someone stumble. For they eat the bread of wickedness and drink the wine of violence. But the path of the righteous is like the light of dawn, which shines brighter and brighter until full day. The way of the wicked is like deep darkness. They do not know what they stumble over. Faataoto o rona matau pue wha. Whai upo se fulu e whangata mai le se fulu maleiva. Whalonga mai, lo watali ie, ma e talia upu. Ona whātele ina I lea o Tausaga o Lowolanga. O te whāsino ia te oe le ala o le poto. O te taitai ina oe I alasao. Ae savali, e le whaalave laveina lau la sanga. Ae momoe, e te le tau swai. Ia e tau fi mau I upu, e ao au inai. Aua ne I tu inatu, ia e leo leo iai, aua o lo wola lava lea. Aua I te alu I le ala o e ang sala,
Awa fo i te tu i le ala o e a mioleanga. Ia e wha mamau iai. Aua ne i ui atuai. Ia e alo mai ai maru ese. Wā la tau te le momoe. Se ilonga ua la tau whaia se meleanga. Ua ave se a foi o la tau moe. Pe a whai la tau te le whatausua inisi. Ua la tau aile a reto a le angsala. Ua la tau wina foi i le waina a le swanga. Au le ala o e amio tonu. E tusa ia ma le malamalama o le au. O lo tupu pe lava lo na malamalama. E o i le tonu o le la. O le ala o e amio leanga. E tusa lea ma le pong sa. La tau te le iloa le mea la tau te tau sua iai. Fa Manuia mai o le tua. I le whaita wina o ana a fionga Paia. O le aso sa muamua le nei o le Tausaga. O la tātou whai ngā lotu māsen iai. Pei ona iai le si whafonga o le tai a fō. O le amatanga fō i leo le tātou whai ngā lotu o le nei Tausaga. Whawhitai ai i le alofa ma le anga le lei o le atua. O tātou mawai o le nei awano sini. E whao ngā pe ai i tātou. I lona whinangalo. O le matua o le launga i le nei aso. Sa ili le tūlanga le lei. A le lei o na fuafua ma tā pena le lei le lumanai. E tūvanga ai o di oli liva liva o le taunu unga. E nafa fo i le maa wha salafa ma le fia fia ma le oli oli. E loa fo i o na savali. Tu, tautala, nofu. Fe mai e whanau mai ai. O upu a o awina mātua i le whanau, ai mai se o le tamā, i lona atali. E Manuia foi le olanga mai i whawhita uli o lo pongi sa ai. A wā o Yesu o le Malamalama e susulu pe lava i le pongi sa. O le olanga o le tangata whaiai. Ai le ngata i lea. E pati patia fo'i ma le file mu. Le tau asa ma le wholanga. Ai tau noo i le manu. Ua manino le sāwalinga o le Tausaga fau. Lua afe, lua se folu martas. Si whafonga o le tau fau. O oi, wa iai le finangalo le tua. Whaua winalo na finangalo. I lea i tū, ma lea i tū o le lalolanga. E esa le mānai o le sāwalinga. Le mānai o le savali. A ua whautua ina ma whaatonu whalawina e le tamā o le atali. Sau ina alu. Ia mawai le pongisa. A ia tangia o lo wata e te tonu o le maota o le tua. Ua manino fo'i o le sāwalinga. A wā Yesu ke riso i lo nā lofa ma lo nā ngalelei. Lele ua so o so tuli. Pi i tau au. I le lofa ma le angalelei. Wai se tasi sa vali e au noa ma le upu o le tamā. E la ngona ai o le wha no noa.
Ai ona whaatonu whalawina o le ala o le tamaititi. E whanau mai lea I mātua o mātua. Mātua o le tamaititi. A poto fo I le whaatatau. E malu pui puia maanga tonu le leilava le wha moe moe. Poa lava le ngā ua ma le tele o le lave sā o le ala. Le fili mana mai le. Tu mau pea I le atua. O te whaasino I ate oe le ala o le poto. O le poto e ao awinai o le tāua nei sāwalinga I le upo o le whina ngalo o le atua. Ina I o tāwa ai le ata mai o le atua. I lo tātou nei ola. Ai e savali e le whaalave laveina laula sanga. Ai mamoe e te le tauswai. Wa Manatu mai e le Faataoto I te I Tatou. E mawhai o no Tatou Malamalama I le amiotonu. Aisea. Wa fautua le tamā I le atali. Ia e poto I lau filifilinga. Whamaoni I le amiotonu. Ta Vivi'i. Filinga. Mai a wha pale pale. A tātou ana sua I le amiotonu. Tasi lava o le tali. O lo nofo lava le tangata ma le amiotonu. O le whai tau tali lea o le tangata I le tua. Whawhitai I le upu e whoina mai mo au I le ni aso. Ta ofi le poto. E le lei. E Malamalama mai o wala. O wa o upu ia mai I le tua e teu wai lo soifua I le fia. Pati ai o le oli. O le ala lea o lo faa moe. Ina ia tu ai tau nuu I le Manuia. E ta whea lava mala. Ai te o lava I manu. A tātou ana whātala le I le upo le atua. Ta te sabavari I le ala o le angsala. Ma le leanga. Le fili e tau lamalama e le moe. E ala e whaati ngā ma whaapolonga lo māwhau whau. Ina ia e poto I le leanga. Ai e ino I le lelei. La le winga. Ina ia ngalo o upu. Le a o atu. A lauta mā I ate oe. Ia tātou ona ino I le areto le angsala. Ma le waina o ona o le whaasala. O le asa fau le nei o lo taia o fau lea. O le Malamalama o le upu. Tula ia. I nasu sulu atu ia. O mai a tātou Manatu tā pena I le tua. O ala visa. Se wha le tonu. Le mau Manatu wa tuana. Te pataulai I le tua. Tā pena lau loto I lau te talo. Alu oi, alu a te talo I le tua. Ina ia fusia I tātou. I le fusi o le lofa. O mai le areto le lei o le tino leo o Jesu Keriso. Wa ia tofia mo I tātou uma. Ma le ipo le waina o le whenga in fau. Wa mauai I tātou o le while mo. Wa vese nai o le tātou o le tuai. A wa iai le o le fau I a te I tātou. Peitai. O le ami o tonu e maua mai I a Jesu. Pe a whai tātou te sā ili masu e ma le matua wha maoni.
Male taritonu. Ia te ia. O le ami o tonu. O le iloa o le poto sili lea mai I le tua. O le mea alofa e tu ina atu e le tua ia te oe. E hei taimi, Tatou te le malamana mai I le telo fautuanga māpoapo inga. Mai o Tatou matua. Ai whawhatai alo iai U le ngang Paia na te wha malamana maina. Ma tausi iai I tā ua I le whiarwhana. O le ami o tonu, o le malamalama le I le ola. E ilo ai I le tua o lo whatasi mai Tatou. Le wha moe moe lea o le Tusi o Faataoto. Ina ia e maua le ata mai, e le susulu mai o le ata mai o le tua. E Manuia I lo wola, ma saunga li mo ai o lo soifua. Faataoto. O le Tusi mo le mau lea o le poto ma le whaatonu whalawina o le olanga o le tamaititi. O le poto maua e lea mai I le tua o le tama. Wa o wai I Tatou I le nei tai au fo. Le whainga malanga o le nei Tausaga. Whaatapa sa ina e lo Tatou tama o le langa. Wa puapua ngā mawhaingta o loo Muamua, Manatua, le atua na te whaatonu whalau I a te oe, I lau sāwalinga. Finding the sweet spot. Taking time of reflection allows us to focus on our attention upon God's goodness and strengthens our faith and life. Sometimes we are so progressed and future-oriented that we fail to take time to recall all that God has already done for us. Remember what God has done for you, so that you may move ahead with your life with gratitude. What Solomon is saying, if we encourage ourselves to live our lives in the fullness of God and His guiding, our will be bright, safe, and sound. Despite how the enemy set traps and constantly crosses our path with temptations, let's continue to go on with knowing that God is in control. Our parents help us to go through life with wisdom, knowledge, and understanding. What they can only provide, but they rely on God to fulfill every missions of their love in our lives. They learn from what they have accomplished from the past to fulfill that mission today. This mission is the mission of love. Those words of wisdom are the light bulb that will shine in your path, and your decision making is clever and will be wise. Solomon contrasts the way of the righteous and the wicked. The future of God's people who walk in wisdom can only get better. The idea being, each choice leads to other choices, from clarity to more clarity, from light to brightness, and etc. They see where they are going, and by the grace of God, they avoid obstacles. Christians increase in knowledge, understanding the grace of God, and happiness is in you. In this world,
there was a lot of tribulations. It's not perfect, but we can make life better for us if we look about God with love, passion, and compassion, with gratitude. The way of the wicked is just the opposite. Life does not get easier. Every choice is complicated and more morally confused by each choice we make. This is probably best seen in those who are living in a sinful world. The darkness becomes even darker and darker in their lives. Unbelievers only know what the glimpse of what they can do is to live life in the world. The life that is founded on God must shine out to the life that is in the world. Just as Jeremiah 23 verse 12 says, therefore, their ways shall be to them like slippery paths in the darkness, into which they shall driven and fall. For I will bring disaster upon them in the year of their punishment, declares the Lord. It's grace, just to teach the sinner to come to know the light. The conclusions for our message today. David taught Solomon to crave and value wisdom, and Solomon taught his son the same. By the emphasis of two generations, and especially father and grandfather, the importance of wisdom was made very, very clear. Solomon then appealed to his son to hear and receive the fatherly advice he himself had been taught for a long, long time. Solomon said, hear, O my son, men have trouble hearing advice and accept the other advice from the other men. It's not natural. It's the choice that we make. If you choose to accept the advice, encouraging, love, and kindness from others, the Lord is on your side. May the Lord bless you all. In Jesus' name, amen. Ole taimile nei, e tu nā tupea le awanoi lo o Paia Manamana. Tā pena mai o lau Manatu, malau ainga. O lea lava, se fasi falaua, se fasi masi, se vai auli po se vai sua malie. E Paia lava le Sauniga, e tāua te tonu ia te oi le tua. Give you this opportunity to prepare your communion with your family or by yourself, and we can all partake together with us at this time. See for whanga o te tai o fo. Also encourage family or home that is facing illness. Please be wise in your decision making. Tatou, Vivi'i atu I le atua, I le pese o Sauniga.
O le Sauniga o le whamantunga. Dear friends, the Spirit of God gives life to the world. Life that never ends. Here and now, Christ feeds the world. Plenty for all. Enough for today. Come to the table of justice and joy. No one will be turned away. No neighbor in need will go wanting. Let's praise go up to our Father God. From every creature on God's good earth. Le au pele, o le nganga o le tua ua mawai I Tatou le ola e whaavavau. Le nei lava aso, o lo whawhanga pe lava e Yesu, o e whaatuatua matalia o ia. Le a reto ma le waina, ua lava leo matatoe mo tangata uma. O maia I le laulau o le file mu, ma le oli oli. E talia so se tangata. E le ai se tasi alu ilo na ainga ma le fi ai. Si tia le vi inga I le tua le tama, o ia le ola e whaavavau. Ma mea uma lava o lo I le lalo langi nei, na foa e le atua. Te talo wha Manuia le areto ma le waina, ua saunia lea e le sunga I le au au. Tui le epa whawhitaisua. Tatou te tau. Tatou te talo mo le waina ma le areto. Whawhitaile atua ro mātou tamai. Au mātou puno atu, ma mātou atu ia te oe I le nei aso sa. O le urua I aso. O le vai aso. O le urua I aso sa. O le aso Paia. O le nei Tausaga. Au mātou sauni e tangwhia. Le whaatusa o lo tino Paia, ma lo toto. Le atua lo mātou tama, mātou tio mai lava, ma le anganga maulalo lava. Wa o mātou uiloa, o I mātou o tangata ngasala. Au mātou sauni a aima whing. Le atua e lo mātou tamai. Mua I whamangalo o mātou tangata leanga. Whamangalo o mātou tangata ngasala. Au mātou sauni e talia le mea alo fasilina e tapena mo I mātou. Whaafitai I le whaolatanga. Wa e whaia. E ala I lo soifua Paia, o lo wola, o lo tino Paia. Le lava ua sasaka mai. Ua sakia mai mo I mātou uma. Whaafitai mo le areto. Whaatusa o lo tino Paia na tui mo momoina. Whaafitai mo le areto, mo le waina, o le whaatusa Paia o lo toto Paia, na whaamalingina o no I mātou. Whaamanuia, le areto ma le waina, a o le a mātou tapena le tangwhia. O le tatalo tamai. I le suafo Yesu Kiriso lo mātou li iman whaola, ua o le mawala awai. Amen. For I received from the Lord what I also passed on to you. That the Lord Jesus, on the night when he was betrayed, he took the loaf of bread. When he had given thanks, he broke it and said, "This is my body that is for you. Do this in remembrance of me."
O au, na o maua mai i le ali mea na o tuina atu ia te outou. O le lava paona whala taina ai le ali o Yesu Kiriso. Na ia tango i le areto. Wa ia whaftai ona tofi lea. Wa ia whai atu. O lo utino le nei. Wa tofia mo o tō. Ia o tō whaia le nei mea ma wha manatunga ia te au. Ia so oma tō te ai ai. In the same way with the cup, after supper saying, "This is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in the remembrance of me." Wa ia whape fo i le ipu, ina wa umau na lātou wa ai, wa whape atu, o le ipu le nei o le whengai fau lea i lau toto. Ia whai lea ma wha manatunga. Ia tea, ia sa oma, tau te whainuai. A wā o asa uma tau te ai ai le nei a reto ma whainuai i le nei ipu. Tau te whailo atu ai le maliu o le ali o Yesu Kiriso. Se ia fio mai o ia. Tātou talia. Tātou te talo, e uwhi ai le whamantunga. Whawhatai le tua lo mātou te mā. O le tangata sauti. Wola. O le tangata fōi sa le ai o se whatua tua. Wola. Whawhatai ai i la fio. Ono lo wanga lofa ma lo wanga le lei. Le a reto ma le wain. O le la sanga muamua le nei o i mātou le nei tausanga. O whiuwhi mai a te i mātou anganga Paia e. Wha Manuia le au Faataoto i le nei asu. I le suafa o Yesu Kiriso, lo mātou wali'i, ma lo mātou whaola. Amene. Tatou vivi'i atu i le atua i le pese ua Sauniga.
whaftai le tua, Tatou wauria Manuia le rua ia sasa o le nei Tausaga. Ma lore folau Manuia. Ma lore soifua Manuia. E a fua mai lava I taitai o atunuu. Lo Tatou atunuu o Samoa. Taitai o Ikanesia. Taitai o nuu mafioanga. Si o lava I taitai o ainga taitasi. Wailo le tua lo na lava viinga. O le tua o le pale I viinga. O a mea Tatou te whaia, o le wha moe moe, ia Vivi'i ai no Tatou mataisili. Tatou o lia le nei le ngata o le ulua I vai aso o le Tausaga. O le ulua I aso sā o le Tausaga. Ia, a o le alofa whaasafua o le atua. O a fua ai o no Tatou o lia pe a fua le nā Tausaga se I a Lotu. Te le mea Tatou o mai ai. O lunga la lo, o whaamai, o puapua ngā, o le malanga le maliu mneoti, to e se ai le to o tele o lo Tatou atunu, o Tatou ainga, nisi o ainga I le nei tu o le lalolangi o lo matu o tautua tuai. Whaamaise le atua I ainga, whea ngai ma leoti, nisi o ainga I Americanei, California, taito o lua, taito o tolu, tangata ua amia le soifua mneola, I le teimi tasi. O le nea fuanga lea, e le mwhaia o no Tatou e se Samoa, ma le nganga whaafetai I le alofa whaasafua o lo Tatou matai. Ua o toa telepea I Tatou o lo whaatotoe, toa iti ua nga iai le wala au pa ia lo Tatou matai. Au ni lawa I tu aso, ia e whaia o lo u leo tulou, whai mfonga tau mori mori o sunga le whaife au lea na ia ave le Tatou tāpua inga I le nei aso. I sunga I whawhengainga ngā rulua I tutonu o le nei ala leo ma le nei tautua. Ia, o le sau whainga, a le si ufonga o le tai au fautai nane, siana I kālesia tau atiae. Ia, mātou te momori atuai le nganga whaafetai Samoa, ia te oe. Mai se fo I Tatou mawhai on Tatou whai tāpua inga whaatasi I le nei aso. Momori tele atu le nganga whaafetai. Tai o no Lotu Manatu e lango mai, ma Tatou whai tāpua inga whaatasi. O le wha moe lava o le tautua. Ua e se fo I a lunga o le ngā luenga fuafoa le atua I le nei vai tau o Tatou iai. O mai le whaatasi mea le lei, ma mea wha le lei. Au mai leola, au mai ma wha mai. E fuanga leo ua pei, ua ngā iai se Manatu. Ia e pei o le fo I ua whaiva e se lo pepe. I le tautua re si ufonga o le taia faupe o na amata mai le Tausaga o mawai. O le o Manatu, o le amatu tautua atu. I lo mātou potu nei, o le malu malu whaasalalau o le atua. Mātou te whaitapua inga whaatasi manisi o I Tatou o le mawhai o na anga I atu I le malu malu o le atua. A ua maua avanoa, Tatou te whaitapua inga whaatasi ai. Iai fo inisi tō tino o le nei kālesia I se tete ese o le nei atunu. Ia a o maua fo I le avanoa e mafutama iai Vivi'i le atua. Mo le temi nei, ia whaftai tele lau sunga I whaifi au Samuelu. Ia al popo tua vao a matawheo. Ia e tusa o le soifua tapena. E le whaingofie ia le soifua tautua I le atua. E le ngata o le tapena wha le mawhauwhau. Le tino sili le nganga. A wala na upu e tautua I nai. Io e lana upu fola fola. E whanga I nai le soifua maleola. O le tangata e anga io e ino tātou atua le soifua. Ia sa mātou tala lea. Io e pe o no whaiatu o aso sāta I tasi. E le mawhai na mātou whaangaroina. Ia le tautua fo'i ma le whaiwalo filima. Ma le whita I tunga o nuu mawhioanga ma na tō whaipese. Ia la tō recordings o lo mātou whaongai na pēr. Ia e pe o na iai ia le kālesia e whakasā mai Hutt Valley I New Zealand. E mātou te whaongaina le la tō Amatalotu. Ia o le kālesia e whakaasā mai I le whioanga o whangasā. Ia o le e whakaasā mai le whioanga o Waitongi. Ia
tainane fo'i le tautua masani a le tatou korisi whaafaife au i Malua Theological College Choir, ia mana latou pese e whaai uai i le tatou tapua inga ia susa te tasi. Ia pei o whaivaia e le mwhai unu matu whaangaroina e whaalau iloa tue fo'i le taua, ia o lo latu tauti ngā ia o ngā pese, tutongi o tupe e whaiaia latu recordings, ia au manatu o le alava ua whaanga Tatou e rau si ufonga o le tai au fau e atoa i aila na vi inga tatou te tāpua i whaatasia i le atua i aso te itasi o le vai aso. Ia o le whapa i atu le Samoa, i atu Manuia tele, ia le anga i atu whiau mga aluenga o lo malu mai, ia Manuia tele fo'i, ia whai ngā Lotu o le Tausaga fau i le nei vai aso, ia ma le tatou savaringa umi, tālo sia ia whaititia i le toa sā o le whamai i se vai taimi nata mai o le nei Tausaga. Vi ia le atua i Lotu soifua mano tatou ola. Tatou whelo i pea leo toe amatalia, ngā luenga whai pea alo si ufonga re tai hafo. Soifua, mai Manuia. Tatou whai ui le talo. Ua e whaafonga mai i le maunga siona. Ona muti vale ai leo lo walofa. Tu mau mai oe lo mātou tamaa. Lene yaso, ia whanau mai pe lava ia te mātou i lawa fio. Ina ia ola i mātou, i le suafo Jesu Kirisi. Pui e o whatua tua ia te oe, a wawa whai e lawa fio. I le suafo le tua re tamā le alo mare ngang Paia. Amen.